Ih hnoi yie daaih fuqv yie nyei ga'fei miev naaiv, yie ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mangc, caux ziux deix yie nyei ga'fei nyei biouv lo haaix bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Daaih yie njoux ndiangx mingh, yie ziux deix bun mbuo muoz-doic mangc oc. Naaiv mingh ga'fei biouv zeiz faix nyei hnangv. Ih hitv yie ziux deix daaih bun mbuo mangc liuz zuov ih hnoi dongh wuov ninh zuoqc nyei ziangh hoc gaeqv naaic. Yie gaeqv nor yie aengx ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Naaiv biouv zeiz faix, zuov jienv taux haaix zanc mingh cingx duqv gaeqv, zuov duqv lauh haic oc. Mv nyungc ndiangx-biouv naaiv ninh ziangh lauh haic nyei, ga'yiem hnoi wuov ziepc, wuov maengc 7 hnyangx 11 hlaax wuov, ninh nqoi biangh daaih ziangh liuz taux ih hitv ninh cuotv hlo lomh naaiv hnangv. Taux wuov 10 hlaax nyei ziangh hoc nor ninh cingx daaih duqv gaeqv. Gengh ziangh duqv ziangh hoc ndaauv gau, mv diuh ga'naaiv ndiangx-biouv naaiv. Daaih yie sieqv dorn yiem naaiv ninh fuqv miev naaiv. O, miev siex haic oc. Fuqv deix miev ganh hnangv aac. Yie mbuo yiem nyei dorngx dauh se hnangv naaiv. Naaiv yie nyei ndeic aqv. O, mv maaih zinh maaiz duqv ndie hietv, mv maaih zinh maaiz duqv buonc hietv biouv mv benx. Zoux kouv nyei mv duqv mbu'ziex haaix nyungc. Naaiv nyungc ga'naaiv biouv naaiv hietv oix maaih zinh camv deix nor, maaiz deix buonc hietv jienv camv nyei nor se duqv deix camv hnangv. Mv maaih zinh maaiz buonc nor, duqv zoqc nyei hnangv, mv duqv mbu'ziex. Zoux kouv haic duqv deix baav. Mv zungh naaiv guaa. Naaiv deix naaiv, maaih deix naaiv ninh ba'hnyangx nor daic liuz yie aengx witv kuotv daaih aengx zuangx laaic. Mv hiuv duqv aengx zuov i buo hnyangx mingh ninh cingx daaih hlang duqv daaih ziangh biouv naaiv. Naaiv deix guaa haic, buatc ndaauv deix aqv, nzueic nyei, mv maaih lauh mbu'ziex duqv nyanc loh. Maaih hlaax nyieqc duqv guaa nyanc loh. Ih hnoi mienh muoz-doic haaix dauh mv maaih guaa nyanc lorz daaih, yie naaiv yie gaeqv bun oc. Maaih camv haic oc, zuangx nor, zuangx ziex zungh zungh ndau zuangx nyei naaiv ga'fei kuatc hlen naaiv. Zuangx naaiv ga'fei kuatc hlen naaiv longx haic oc. Mbuo hietv buonc njiec ga'fei, ninh baeng ga'fei buonc longx haic naaiv. Duqv nyanc siepv nyei. Se gorngv hnangv mbuo zuangx Haaix ndau naaic mv hiuv buonc, mv haih benx aqv. Deix yie mbuo heuc fan mbau nor wuov. Mv hiuv duqv mbuo mienh muoz-doic haic maaih deix heuc fan nyomv nor fai hnangv nor. Yie mbuo heuc fan mbau. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic lorz hiuv duqv zien heuc haaix nyungc lorz mbuo mbuox yie oc. Yie lorz yie hiuv heuc fan mbau, maaih deix heuc fan nyomv, mv hiuv duqv heuc haaix nyungc wuov cingx daaih gauh zien aqv. Ndaengx mangc gaax sieqv dorn fuqv duqv camv nyei loh. Yie zungv mv gaengh fuqv. Ga'fei mv longx mbu'ziex, biouv yietc zoqc haic. Gaeqv mv duqv gaux nyanc oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv meih fuqv dangh hnangv liuz mingh wuov maah. Haiz fuqv miev kouv aqv? Mv kouv aqv. Fuqv kouv ninh gorngv kouv kouv duqv nyanc longx nor ni oc. Mv duqv nyanc longx kouv kouv aqv. Ninh gorngv ndaangc loz-mienh ninh gorngv kouv kouv duqv nyanc longx nor. Fuqv liuz deix hingv gaax nzunc mingh nziaaux, maaih zinh nor, mingh maaiz orv nyanc aqv. O, laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Mangc mbuo naaiv zuov taux ih hnoi yie gaeqv gaah lorz nyei ziangh hoc yie daaih aengx ziux nzunc duqv ninh biouv zueiz nyei ziangh hoc naaic, yie aengx ziux nzunc bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc.